дешнийн совгӀат лерина ду, йинчу денца даггара декъалъеш. Кху дуьненахь шен доттагӀа аьлла ца хеташ, даим наса сий деш ехачу Жарадатина карийна яра. Сан дика лераме доттагӀа Жарадат. Даггара дийца йиш йолуш, гӀо оьшучу хенахь тӀекхочур йолуш доттагӀа хилча, кхин хӀун оьшу кху дуьнен чохь? Боккъалийна, ма ирсе ю со сайн уллехь хьо хиларна. Дала суна делла совгӀат ду хьо. Сайн баланех буьззина кийра болуш хьоьга даггара дийцича, и бала байлора суна. Хьоьца дихкина ду сан дахар, хьоьца боьзна бу хийла дагалацам. Цхьаннех ю вай шимма хазахеташ. Тахана лаьа суна хьо даггара декъалъян, сан хьоменаг. Дала дукха яхийла хьо, хьайн даго ма-бохху ирсе йойла хьо. Цкъа а дуьнено бӀаьрг ца белхош, ахь доӀанашкахь доьхург къобалдойла Дала. Хьан лаамаш хуьлийла кхочуш, хьайна безачарех вон ца гуш, сингаттамо ца хьийзош ехийла хьо. Цкъа а и хьан хаза цӀена дог доьхна ма Ӏийжабойла хьан кийра. Дала дукха яхийла хьо, сан дика доттагӀа. Хьайн синбала совбетташ хаалахь, со тӀекхочур юй. Хьуна куьг кховдо сайн гӀора ца кхачахь, хьоьца южур юй хаалахь, дукха еза дагна.